Ayan, 16 ta 16. May ibang kulay 16. O, si 17. Ayan, man po yung black. Asan doon na black? Anong code, palangga? Ayan, anong code? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 ba? Ayan, number 11. Ma'am, please change ko sa 13. Ano kulay gusto mo, 13? O, 13, Santi. Ano kulay gusto mo? Ayan. Suarez. Opo. Okay, eto. Bigyan kita. Ayan, si Madam Kinsanay, si Joy Malu. Okay, Joy Malu. Bigyan kita black. Ayan. Saka pink. Wala na to pink. Eto walang pink. Ayan. Eto na lang, Joy Malu. Pink. Joy Malu, eto gusto mo to? Joy Malu. Same